Shalom, salama' melambi' lako kita sola nasang. Ma'kurre sumanga'ki' lan te melambi' totemo, belanna ma'dinki' millik situang kamatotoran lu dio mai Puang. Napasitammuammiki' katuoan ba'ru allo ba'ru, la tanai ungkarangi te mai ma'rupa-rupa sara' pengkarangan tu mangka napakamasean Puang lako kaleta. Apa dolo dio mai to, la tanannung tu kadanNa Puang Matua, tu la umpamatoto'ki' la ullingkanni te katuoan lan sangallo la tapatu. Na iatu kadanNa Puang la tabasa lan te attu totemo, dipasakka' lan sura'na Rasul Paulus lako to Korintus, pasala' 6, aya' 1 sae lako aya' 11. Bunga'na sura'na Rasul Paulus lako to Korintus, pasala' 6, aya' 1 sae lako aya' 11. Apa dolo dio mai to, maikomi ta palaku pa'tunduan, ta massambayang. O Puang, Kapenombanki lan suruga, tu Puang liu kaboro' sia sa'pala buda lako kami mintu' padang pamala'bi'na. Lan melambi' totemo, o Puang, kipakendek tu kurrean sumanga' sia pole paraya, belanna tontong kikanassai tu mamase pa'kaboro'Mi lako kami massola nasang. Kurre sumanga', o Puang, ma'dinkan mipasitammu katuoan ba'ru, allo ba'ru, la kinai ungkarangi te mai ma'rupa-rupa sara' pengkarangan tu mangka mipata'ginan lako kami sola nasang. Na la ullingkanni te katuoan pa'kamaseanMi, o Puang, la kipapenggaronto' lan mai sukaran alukMi. Ma'rannukan kumua, la mipengkarang tu Penaa Masallo'Mi, kima'din lan unnissanni tu patunna te kadamMi tama katuoanki. Taummi tu la umpa'perangian kadamMi, o Puang, la mipassakke, anna ma'din dipokada te kadamMi situru' lalan pa'poraianMi. Ma'kada-kadamoKomi, o Puang, belanna sakka' sadiamokan la urrangi sia umpa'perangianni te kadamMi. Lan Puangki Puang Yesu ki massambayang. Amin. Bunga'na sura'na Rasul Paulus lako to Korintus pasala' 6, aya' 1 sae lako aya' 11. Ulunna pa'basan diona ma'popera'ta dio olona pangra'tasan to kapere'. Kadanna Puang. Denrokomika misa' barani, ke denni misikara-karai to senga' lan kombongan, la lao ma'popera'ta lako to mangra'ta'na to tang malolo, na tae' na dio olona to masallo'. Ba'tu tae'raka miissanni kumua iate lino la napolai salunna to masallo' undinna? Na iake mipolai salunna te lino, tang sipaturokomika umpolai pangra'ta' tu apa madiongan liu? Tae'raka miissan kumua kita la umpolai salunna tu malaeka' undinna? Ontong pissanpiraka tu diona kara-karana te lino? Iamoto, iake dipoloikomi pangra'ta' diona kara-karana te lino, la mipennoloanraka tu iannato lako to tang nala bilangan tama kombongan? Ia sia kupokadai te, dikua ammi masiri'. Tae' bangrokomika misa' tu manarang umpoloi pangra'ta' tu kara-karana siulu'mi? Apa pada to siulu'komi ammi lao siparapa', ontong pissanpi tu lakokomi to tang ma'patongan. Tonganna bang ia tu iannato inang iamo mipotalo. Tu pada kamu siparapa'. Ma'apari ammi tang ulla'biranri ma'taloan? Ma'apari ammi tang ulla'biranni dirugi? Apa kamu kalena umpogau' tang malambu'na sia pa'rugian, ontong pissanpi tu mai siulu'mi. Tae'raka miissanni kumua iatu to kelok penaanna tae' naumpamana' parentana Puang Matua? Da' mipusa. Iatu to ma'gau' sala sia umpenombai deata, sia to paola boko' sia muane diposang matua, sia to umpomasang matua muane, sia to boko, sia to maduang lako ianan, sia to pa'malangoan, sia to manura', sia to pa'kira-kira, mintu'na to tae' nala umpamana' parentana Puang Matua. Den dukakomi pira pirang bongi susito. Apa mangkamokomi dibasei, sia mangkamokomi dipamasero, sia mangkamokomi dibilang masero tete dio sanganna Puang Yesu, sia tete dio penaanna Kapenombanta. Tomatuangku sia siulu' tu pada-pada dipakaboro' lan Puang Yesu, lan mai pa'basanta lan te attu totemo diben misa' tema, da' mipusa. Ba'tu ianna lan bahasa Indonesia nakua, jangan sesat. Den kada napamata'tak Rasulu Paulus lan Galatia pasala' 3 aya' 11b, nakua, iatu to malolo la umpotuo kapatonganan. Kada iate sipatu mendadi pa'nannungan mandalan lako simisa'-misa' to ma'patongan, anna tontong umpamanassai dio olona Puang Matua, sia dikua anna den mendadi pa'patuladanan lako to tang ma'patongan. Apa iatu nenne' dadi lan katuoanta, iamoto to ussanga kalena ma'patongan, melada' lakomo to tang ma'patongan. Kara-kara iamote tu napokada Rasulu Paulus lako to Korintus. Ondonganna tu to ussanga kalena mangkamo dipasalama', ditongananmo sia dipamaindanmo lan Yesu Kristus. Ussanga kalena to masallo', sia untandai kamaloloan, apa iate mai kara-kara dadi lan kombongan napaolai salunna sia nara'ta' situru' timbanganna to tang ma'patongan, to tang untandai katonganan. Senga'mi to, pada iamo lan kombongan siparapa', anna male ma'popera'ta' lako to tang ma'patongan. Tomatuangku sia siulu' tu dipakaboro' lan Puang, iatu kombongan disanga misa' kasipulunganna to masallo' sia to sangrapu lan Kristus. Iatu kombongan dipabendan menggaronto' lan kasikaleoanta Puang Matua lan Yesu Kristus. Dadi, la toyang ia lan mai kombongan tu kasiwalian. Iake denni kara-kara ba'tu kasipekkan dadi, sipatu dira'ta' lan kombongan situru' kamaloloanna Puang Matua. Da' anna dipopera'ta' lako to tang ma'patongan. Iatu kamaloloan tongan dio manna ia mai Puang Matua tu digente' to mangra'ta' tang pakayun mimbang. Susi dukamoto tu Nabi Yeremia, napalulako Puang Matua tu kara-karana, belanna nakanassai kumua Puang tu to tang mangra'ta' malambu' sia untarru' penaa sia ba'teng. Susito tu kadanna Puang lan mai Yeremia 11 ayat 20. Iamoto, tomatuangku sia siulu' tu dipakaboro' lan Puang, palulakoi Puang tu mintu' kara-kara anna ra'ta'i situru' kamaloloanna, tu mebaa lako karapasan sia kamarampasan, da' anta pusa. Na Puang Penaa Masallo'mora tu la tanan manda'i lan mata kapatongananta massola nasang, ondonganna raka la umpamatoto'ki', la umpogaukanni lan allo katuoanta. Amin. Tomatuangku sia siulu', maikomi massambayang. Rampomo kisa'bu' tu sanga madatummi, o Ambe' mamase lan suruga. Belanna tontong mempayan tu pa'tunduan kaboro'mi lan sangattu lendu'na kinai unnannung mandalanni te kada maindan lan mai sura' madatummi. Iate kadammi la mendadi kamatotoranki, la ullingkanni te katuoan pa'kamaseammi, o Puang. Pamatoto'mi tama mata kapatongananki massola nasang. Kima'din la untoe manda'i te kadammi sia la kipopendadi sulo sia tekken lan sulapa' allo katuoanki. Tunduimokan, o Puang. Tunduikan lan lu pantan-pantan pengkaranganki lan te allo totemo. Angki ma'din la ullingkanni te katuoan situru' pa'tunduan lu dio mai kalemi. O Puang, iamora te tu passambayangki, kurrean sumanga'ki, apa tontong bang kikanassai kumua tania pa'poraianki tu la dadi, sangadinna pa'poraianmi manda', o Puang. Pa'de pagarri'i mintu' sala budangki, mitarimakan massambayang ma'tete lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang oto'na katuoanki. Amin.